Wan slow slow sani de dyaso. Mensen, goeiedag, goeiedag. Ik ben even aan het kijken wat er gebeurt, want odi, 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 studeer a sani de wan heri tra sani baka. Maar we gaan kijken wat we kunnen doen, want OBS, hij kon tra fasi uit, maar hopelijk a sani kan go bun. Mi no sabi efu un e yere mi, ma mi denki dati un e yere mi na ala lespeki nanga sakafasi. Mi mus go luku wan sani even snel snel, we even op test mode, even mensen. Maar mi mus check wan sani even snel snel, dan mi kan si fa ala sani sidon. Maar we hebben tijd, het is nog vroeg. 2 minuten of 3 minuten, 5 minuten nog. Maar mi mus seti a sani kon. Mi go even na setting even. Luku efu a microfoon bun, want tot nu toe a tra computer mi kon lowe. A no kon lowe. A no de na en fasi. Wan sani kon sa, dan ben ik even stuck anga mi, anga broko, anga brand new computer kon messed up, mensen. Maar we gaan kijken hoe alles hier staat en als we alles bij elkaar kan zetten, dat ala sani de na a fasi. Mi mus luku dyaso even, san na a volume dyaso, efu a volume bun. Ma ya, a volume bun, wi libi en fa a de. En mi no go change noti noti. Wi libi fa ala sani de nownow de. En wi du sani fa un kan du en tide, mensen, brada sisa. Even kijken wat OBS doet. Efu OBS abi ala sani bun. Ya, OBS de bun. Pardon mensen, a geluid na OBS de bun, mensen. En efu ala sani de bun, dan efu un e yere mi, dan gaan we gewoon zo door met dit uitzending. Kon go baka na restream. Nee. We're gonna wan tra sani baka, mensen. Oh ya, oké, oké, oké. Ya. Now, brada sisa, lespeki grani anga sakafasi, wi o bigin fruku tide. Ma nanga lespeki nanga saka fu nana fu tata, mi e bari odi, mi e taki odi gi un alamala san kon tide fu teki a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, brada nanga sisa. Lespeki, lespeki. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu nana fu tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman. Kaba fu kabra, profeti fu profeti, mi pikin fu pikin, mi pikin fu wron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu liba, mi pikin fu sabana, e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, brada nanga sisa. Ik ben niemand anders, weer gezegd, Gino Vient, Kantasi obia, nen na Titi. Brada sisa, lespeki, lespeki, mi e bari odi dape gi ala sma na dape na Sranan kondre. Ala sma dape na Para, Coronie, Wareika, Brokopondo, Bofo Brokopondo, Sipaliwini, Commewijne, Coronie, Nickerie, ala den kondre kondre, ala den presi na Sranan, mi e bari wan bigi odi dape tide tapu a sonde bakana disi ini a program Akomfo na wi sani. Brada Titi e bari odi grani, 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 nanga lespeki nanga sakafasi, brada nanga sisa. Mi e bari wan bigi odi pe un de na tapu a dei disi, na tapu a sonde bakana disi. Kon luku san na dei, sonde 6 februari 2022. En disi na a program Akomfo na wi sani, brada nanga sisa. En so mi e bari ala sma dape na Sranan kondre, odi, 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 odi. En ala sma dape na Europa, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi, den sma dape na Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Zwolle, Nijmegen, Lelystad, ala den presi san mi no kari na dape na tata kondre, mi e bari un dape wan bigi odi. En ala sma dape na Frankrijk, odi, odi. En ala sma dape na in België, odi, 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 odi. Mensen, mensen, ik ben vandaag even vroeg. Mi poti a computer aan, a computer no wani leti. Now mi grabu wan tra laptop poti en, dan en a laptop disi weri o kon, efu ala sani bun. Prima. A computer mi sabi san kan a kowru dya tumsi pe mi de. Ini a garage, pe mi abi mi studio. Maar mi o check san psa anga a computer, luku san psa anga en. Elk geval, brada sisa. Ya, mi no ben de verleden week. Wan nicht mi kon dede. Na mi nicht en pikin kon dede, a dede fu kanker, 23 jaar. Jong, a sma dede, a sma pasa a libi. En nana tata taki, je moet naar huis komen en je hebt niks anders te doen dan naar huis gaan. A ben de wan pikin sari sari ini a famiri, maar so un kan du. Na so wi de nomo, a so wi de, A so wi leki libisma, leki ala sani tapu a grontapu san e libi, a abi en ten san a buba musu go. Ma un sabi wan sani, un leki libisma, un no e dede. Un leki yorka, un no e dede. Unu san na konfo, un no e, kon taki ala sma konfo, un no e dede. Na buba e libi ensrefi, e libi a geest, e kmopo, a buba e gwe. Brada sisa, a so a de. Èn brada sisa, mi wani feliciteer ala sma, èn condoleer misrefi, èn condoleer famiri, èn mensen. Grantangi gi den condoleance. Grantangi, grantangi, lespeki nanga sakafasi, brada nanga sisa. Tide tapu a dei disi, a sonde bakana disi, a sonde mamanten disi. Grantangi gi ala den condoleance san un seni kon gi mi, brada nanga sisa. Lespeki na mama fu obia. A so mi e gi un alamala lespeki, lespeki. Èn mi e taki un grantangi. Èn brada nanga sisa, ala sani de moi moi dyaso, wel a kowru dyaso pe mi sidon de. Èn na ini a dorosei a kowru dyaso ini Jersey. Fala kowru, helemaal koud, koud. Ma ya, na so a de, na so a libi de now, ma no dyaso un sa de abra watra, a so wi e nyan a kowru, den sma dape na ini a zuiden of Amerika, pe dape a man waran, waran, waran. Brada sisa, san mi wani taigi un taki wan sani. Yu leki libisma abi wan sani nomo ini yu ede san yu abi fu du. Yu musu teki na pasi san Nana Tata poti gi yu, èn waka na pasi, èn yu musu lobi yusrefi. Solanga yu lobi yusrefi, ala sani de ok èn ok èn oké. Yu no abi fu wati ede nanga noti, èn yu mus lobi yusrefi èn bribi ini yusrefi. Èn dati na ala sani san yu abi fu du. Èn a sani tu san wi musu du fu leki libisma, un musu lespeki unsrefi èn lespeki trawan. Bika dati na a moro bigi sani. Èn a tra sani, yu no musu lon gi yusrefi. Yu no musu trowe yusrefi gi iniwan sani, bika saide, efu yu e trowe yusrefi, dan san e psa? Dati taki, yu no e trobi san e psa nanga yu. Dati taki, yu leki libisma, leki konfo, yu no abi no wan houvast na yusrefi. Èn te yu no e luku yusrefi na fasi, den konfo fu yu e kisi wan sortu mandi mandi, èn dan den libi yu èn tnapu na wan sei e luku san yu e du. Èn wi ala sma sabi taki wi leki libisma abi sani fu leki wan libisma, den sani san wi abi na sani san wi e teki, manipulasi, dati de furu. Ma un mus sabi wan sani, wi leki libisma, yu mus tnapu altijd tranga tapu yu futu. Omdat saide, te yu no e tnapu tranga tapu yu futu, èn e kon alamala tapu disi taki a bribi san yu mus abi gi yusrefi. Mi miti wan, fa den kari en, wan frow trijsde, a sma na wan pastor fu wan kerki, wan bigi kerki. Wan yongu dame tu. Pas a go dape ini a kerki, ini a pastor. Dan mi nanga en taki, mi e wroko ini a oso fu en, poti alarm system, poti camera gi en. Dan a taigi mi taki, dan un bigin taki wan tori, dan a aksi mi efu mi na kerkisma. Mi taigi en no, mi no e bribi kerki. Mi taigi en taki mi e bribi tapu misrefi. Dan a sma taki, huh, dan fa dan? Mi taki mi na mi eigi Gado, mi e meki mi e broko. Yu sabi toch, èn mi e falow a pasi san mi abi fu waka, san Nana Tata poti gi mi. Yu ferstan? Èn mi taigi en tu taki mi na wan obiasma. A taki, oh, a taki mi na wan sma. Yere san a bigi sma, a frow disi e taigi mi. A taki mi na wan sma, te mi si wan sma, mi sabi te na wan bun sma èn te na wan takru sma. Ma a taigi mi, yu, mi no ben man leisi yu. Mi no man si noti na yu. Wel, mi firi taki yu a no wan takru libisma, ma mi no man leisi yu. A taigi mi taki a e leisi ala sma san a man leisi. Ma a taki mi, a no ben man leisi mi. Dan mi taigi en taki no, yu no man leisi mi, omdat saide, mi no taigi en taki mi hei moro en, ma a gave san Nana Tata gi mi, sonten sonten konfo e tapu mi, taki sma kan luku suma na mi. Yu ferstan? Yu no man go si, yu no man si fara, yu o si wan pisi, ma yu no man si fara. Na leki iniwan libisma. Sonten sonten yu o man si, ma yu no man si fara. Yu ferstan? Èn a sma bigin taki, èn a sma sori mi taki luku, mi ben go na Afrika, Zuid-Afrika. A taki mi de a loktu e frei na Zuid-Afrika, dan wan sani bari mi tapu. Dan mi taigi en taki a de konfo fu yu, dan mi leg en uit taki wi libisma, wi abi yorka, Èn yu abi konfo moro den wan konfo. Yu ferstan? Dan a sma leg mi uit fa a e de a tori. Dan a taki, yu no, a Bijbel na wan manipulatie sani. Den man no skrifi a Bijbel bun. A Bijbel skrifi tapu de hand fu blakaman, ma den man fromu a Bijbel. Èn a sma taki te a e teach, a e leri sma, a e leri sma taki den bribi tapu densrefi. Yu sabi toch? A e puru, a e teki a Bijbel, ma ini a Bijbel san, ini a fasi fa a e tyari en kon, a sma e tyari en kon leki wan, a e tyari en kon geestelijk. Leki konfo fasi. Ma a taki a no man kon direct taigi sma luku, un musu sabi unsrefi, èn kon leri den konfo fu unu. Yu ferstan? Dan a sma leg mi uit, mi taigi a sma taki yu e du wan bun sani, èn mi taigi en taki yu abi konfo san abi sabi, san man si sani. A sma bo wani taki langa, ma mi ben wroko. Ma dape wi e si tak' den sma san de ini kerki, èn dati mi e taigi un tak' altijd den kerkiman, den pastor, den priester, ala den man dati, den man sabi precies taki a geestelijke wereld na dati na ala. Dati na ala sani. Èn daarom wi leki libisma, brada nanga sisa, un musu sorgu tak' wi e leri sma, wi e sori sma taki a san konfo of winti fa den kari en, ma a san na konfo, a no winti, fa den kari en, a no ogri, a no wan kulturu, na wan sani fu unsrefi, na unsrefi na konfo, konfo na unu. Yu ferstan? San a frow taigi mi taki, yu no, den Europeanen, den manipuleer a Bijbel zodanig, èn den leri den Amerikan dyaso zodanig, den blaka Amerikan, tak' den fergiti den kulturu, den konfo, den taal, èn ala tra sani. Èn den taigi den taki fodu, konfo, a no wan bun sani, na wan ogri sani. Yu ferstan? Dya ini Amerika, den Amerikan dyaso, den wan fu Afrika, den man poti den sma, manipuleer den sma zodanig dati den sma lasi ala sani. Ma yu abi wantu san de, san sabi. Èn yu si dati klik san den kari den guduman. Den man sabi precies a geestelijk na wan tranga sani. Èn daarom den e taigi un altijd san wi e bribi tapu unsrefi taki, un no bribi tapu unsrefi. Te mi e taki unsrefi, den konfo, un no bribi tapu en, want a wan ogri sani. Fa yu leki libisma kan de ogri, brada? A no kan toch. Helemaal niet. Èn dape un mus sabi, un alamala mus sabi. Want di mi taigi a frow toch, brada nanga sisa. A sma, yu sabi te yu o taigi sma yu a konfo sma toch, den sma de so negatief. A sma ben breiti zodanig, a sma taigi mi, yu no, fertel mi moro over a sani disi. Want mi wani leri, mi wani sabi moro furu abra en. Yu sabi toch. Ma den trawan, den de so negatief, dati den pusu yu gwe, dati den taigi ala sortu nonsens, tyari a Bijbel. A sma dati no tyari no wan Bijbel san kon na tapu noti, a sma e arki san mi e taigi en. Yu ferstan? Den leg mi fa a Bijbel, den man manipuleer a Bijbel. San mi wani taigi un, brada nanga sisa, dati un mus sabi taki, no meki sma fromu unu. No meki sma kon tapu un taki, yongu, kerki disi, kerki. No. A kerki srefi a wan sortu sociale presi, ma den man e gebruik a Bijbel fu manipuleer yu, fu hori yu pe den wani, pe den mus hori yu. Yu ferstan? Èn efu ala sma kon, a leki san mi taigi a sma, èn a sma taigi mi taki, yu no, efu ala sma kon sabi densrefi, a grontapu disi o de tra, mi taigi en, yu e taki a tru sani, a sani mi e taki altijd. Yu sabi toch. Èn dati na wan sani san wi mus sabi, un no mus lon gi unsrefi, un no mus frede taigi sma taki, no, mi na wan konfo sma. Want efu mi ben si en, dan mi bo taigi a sma taki no, mi a no konfo sma. Nee, mi taigi a sma plein gewoon, mi na wan konfo, mi taigi a sma no, mi na wan konfo prisi. Yu ferstan? Dape e meki yu uit yu suma na yu. Son sma wani kibri densrefi, fu uit densrefi taki mi na so wan sma. No, yu no mus frede. Yu no mus syen. Un no mus syen. Un no musu go lon taki, ei, mi na kresten, èn ma mi na so. A want a sma taigi mi tu, arki bun san a sma taigi mi tu. A kerki pe a sma de, a sma abi ala sortu sma fu ala sortu kondre. Abi sma fu Afrika, abi fu Jamaica, abi fu wan lo eilanden. Èn dape a sma e taigi den sma tu taki, èn a sma sa e taigi mi taki, yu no, den sma e kon a kerki, ma a sabi den sma disi e go baka na den roots. Yu ferstan? Den go baka, a sabi. Èn daarom un mus sabi a sani taki den sma san e go a kerki, priester, e snap. Un no mus denki den man dati law. Un no mus denki taki den man e taki a tru. No, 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 no. Den man sabi 100% san e psa. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn daarom wi leki libisama, leki konfo, te wan si wan pater e kon taki mi na wan pater, mi na Kristus, yu mus taigi a man taki gewoon, oké, yu na so, mi e respeki, a dati so mi taigi a sma tu, ma mi na konfo sma. Yu sabi toch, mi e bribi tapu misrefi. Èn yu no abi fu go taigi den sma so, yu mus taigi a sma gewoon, yu mus taigi den sma gewoon, mi e bribi tapu misrefi. Mi e waka a pasi san a tata poti mi. Èn dati un mus waka. Daarom te un e go na wan obiakampu, èn wan tra sani tu fosi mi e go dape, te un e waka, un no mus waka tu pasi. Want yu no kan waka tu pasi, yu abi waka wan pasi. Yu no kan taki tide mi na konfo sma, tamara mi na Jehovah Witness of disi, na disi. No. Want dape yu na tu mofo gon. Efu yu na konfo, yu a konfo sama. Èn wi alamala na konfo sama. Yu no musu go luku ya, efu mi go denki taki ya, efu mi go taki abra konfo, sma o taki mi e dini a verkeerd fasi, yu sabi toch, na wan takru sani. No. No, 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 no. Helemaal niet, brada nanga sisa, wi leki libisama, wi e frede san trawan o taki. Wi e frede fa trawan o luku yu. Meki den luku mi fa mi de, a so mi de. Yu no kan verander mi. Yu ferstan? Yu no kan verander no wan sma. Wan sma e verander te a wani. Ma yu leki libisma, yu no kan dwing wan sma. Èn dan, brada nanga sisa, mi e si wan lo sani. Tapu Facebook, tapu Twitter, teki ala presi mi e si. Yu e si den prei konfo sani, dan den go taki Yesus Kristus, ala den sortu sani disi. Pe yu e komopo nanga a sani dati? Yehovah disi. Fa yu kan waka so? Yu e go na obiakampu, wan man e taki Masra Gado na fesi, Masra Gado na baka. O fa? Dan yu e yere den man e taki abra, yu e go na bonukampu, den man e taki fa ini a ten disi, Gado ben du disi, Yesus ben du. Yu no kan taki a sani dati, yu no mus tyari a Bijbel kon moksi te yu e du obiawroko. Yu no kan, want yu e hori yusrefi voor de gek. Èn yu e hori a sma voor de gek san e sidon na yu fesi. A obia sabi. Èn yu mus sabi wan sani, te yu sidon fesi wan obia, brada nanga sisa. Wan tru obia san na tata sei. Yu noiti o si o tyari a sani disi kon, Yesus of Gado kon na fesi. Noiti. Te a e tnapu fesi, o wasi, o du, o taki a nana tata, a nana anga nen fu a nana tata. Yu ferstan? A nana den konfo san de a lontu. Yu ferstan? Ma yu abi den man, den obia sama, san wan, mi no sabi san e psa. Yu ferstan? Maar un mus puru a sani disi leki obiaman fu kon e taki abra a Bijbel. A Bijbel heeft niets te maken met het, leki yusrefi. A Bijbel a no yu sani. Èn yu sabi wan sani, brada nanga sisa, kande un no sabi. Den Europeanen e taigi yu precies taki de Bijbel is een Western European ding. A wan European. Suma kon nanga a Bijbel? Suma waka kon nanga a Bijbel fosi? Un ferstan, brada nanga sisa? Èn a tra sani, un sabi leki libisama, anga leki konfo, taki yu leki libisama, leki konfo, no abi frantwortu tapu no wan libisama. San mi wani taigi unu, yu no abi frantwortu tapu na obia san e wroko gi yu. A obia abi frantwortu gi yu, bika a obia o yepi yu, o poti yu na wan pasi, èn o meki sorgu taki san a o du gi yu, a e du en na bun fasi, anga krin fu en ati, anga krin fu en anu. Yu ferstan? A enigste frantwortu san, enigste san yu musu du, yu abi fu lespeki. Èn gi en grani. Ma a frantwortu a no de na yu, a frantwortu, bika te yu e waka go na wan obia sama, arki bun no. Te yu e waka go na obia sama, na obia e teki ala frantwortu fu yu kon poti tapu en. Bika efu wan bakru, wan yorka de san wan broko yu neki, dan obia o teki en kon poti tapu ensrefi. Dati taki a teki a frantwortu fu bescherm yu. Fu puru yu fu a fuka, fu puru yu fu a yorka nanga a bakru. Yu ferstan? Èn dan, brada sisa, mi wani taigi un wan sani tu taki, wan obia no abi no wan sani san a musu du taki fu hori ensrefi wan fasi. Wan obia sama mus du ala sani ini en makti. Kon un taki a obia, wan obia, kon un taki, mi o taki a sani disi. Yu leki libisama, kon un taki leki mi, mi na obia, obia na mi. A leki fa un e taki, mi na konfo, konfo na mi. Ma mi e taki, mi na obia, obia na mi. Yu ferstan? Omdati wan obia e bari a mi koko, dan mi na den. So a obia fu wan libisama, en frantwortu moro bigi leki ala sani tapu a grontapu. Bika saide, te yu go fesi na obia sama, yu e waka go na fesi a obia sama, èn tyari yu nowtu go gi a obia sama. Dan te a obia sama si yu, dan obia sabi taki disi na mi pikin. Na mi pikin, mi abi fu teki en, èn mi mus puru ala sorgu san de na en tapu mi puru. Yu ferstan, brada sisa? Un mus sabi taki wan obia no mag abi sari. Nono. Sonten, sonten sama son leisi denki taki te den go na wan obia, dan na a obia musu sari san e pasa nanga en. No. Mi no e sari san e pasa nanga en. Mi e du san mi abi fu du fu puru yu ini a fuka san yu sidon. Ma mi no e sari yu. Mi no e sari yu. Mi no mag sari. Leki wan obia, wan obia sama no mag sari. Bika efu yu e sari, dan san o pasa nanga yu? Dan wan konfo o waka kon, dan o kon du, of yu leki libisama, leki yorka, leki konfo, yu o du wan sani, dan sonten, sonten, of yu o kon sidon, dan yu o krei, yu o bari. Krei, krei. Dan yu now, yu o suku ala sani fu yepi a sma bika yu e sari. Ma ini a krei san a sma, kande a sma kon a fromu na yu tapu. Kande a konfo san waka kon, kon prei wan fromu na yu tapu. Dan san e psa, yu o fadon go ini en. Dan san o psa, ini a bakabaka a konfo lafu yu. Èn dati e psa furu libisama san e prei obia sama, den de nanga wan lo kesekese. Yu ferstan? Èn dape yu e yere te yu go, te den taigi yu taki, ai, wan sma seni wan bakru kon, un seni en gwe, ma un o seni moro sani go gi yu. Want a du dati, no, no, no. Yu no mag wroko so. Yu no mag, leki obia sama, yu no mag seni sani gwe baka gi no wan sma. Bika si, efu yu leki libisama, leki obia, yu seni wan sani baka gi wan tra sma, dati taki yu nanga a sma san seni kon gi yu, a wan anu un e hori, a wan pasi un e waka. Yu ferstan, brada sisa, san mi wani taigi unu? Omdat saide, efu yu go, kon un taki wan sama kon fufuru a yu oso, toch? Ma yu no kisi a sma san e fufuru a yu oso, ma yu kon yere na so wan sma, dan yu taki, ai, mi o puru law gi en. Want furu furu un e du a sani dati, brada sisa. Mi o puru a law gi en. No. No. A enige sani san yu abi fu du, yu mus bari taki, nana, baya, go nanga lespeki fasi. Mi na pikin fu yu. Sani pasa nanga mi. Mi no e doti mi anu, mi no e doti mi ati. Ma mi o bari heru. Dan mi o aksi nana tata teki frantwortu nanga lespeki nanga sakafasi. Dan yu kaba. Ma wi san wi e du, san libisma, kon mi taki a no wi, kon mi taki libisma, san libisma e du. Den e go na wan obia, toch? Dan den e taigi a obia, luku, so wan sma kon fufuru soso, mi wani du disi, du dati. Te yu du dati, yu ati takru. Te yu e denki takru, yu e ben sabi te wan sma fufuru wan sani fu yu, atibron e kon, mande e kon. A pasa nanga mi. Ma na mi no taki mi du san mi e du ogri. No, no, no. Sma fufuru fu mi. Yu ferstan, fufuru sani. Mi kon teki mandi, mi ben wani taki ya, obia, fa un de so, disi, dati, fa un meki so wan sani psa nanga mi, efu un de so. Ma konfo ben sori mi wan fasi, taki mi no luku ini a boskopu. Bun na fasi. Èn mi ben si ala sani krin. Maar a ati kon bron kon, dan wi e bigin taki sani na wan mofo, dan wi wani du sani. Ma te yu go, Efu mi ben e go taki ai, mi o go du disi, mi o go du dati, dan mi ati takru. Want efu yu du gi mi, mi o gi yu baka. A no bun srefsrefi. Èn dido dido, te yu waka go na wan obiasma, dan a obiasma taki a o yepi yu ini a ogri san yu o du, dati taki a obiasma dati no bun. Want a no mag fu taigi yu sowan sani. A no mag fu aksi sowan sani. A no mag taigi taki yu mus waka wan dungru pasi fu go du wan sma ogri. A no mag fu taigi taki yu mus go doti anu, yu mus go doti ati. A mus puru yu fu dati. Yu ferstan? A mus puru yu fu a ogri san yu wani go du. Na leki te yu waka go na wan obiasma, yu taigi a obiasma luku mi wani poti a man fu mi na ondro. Ma den no kon tok, ya, a man fu mi e fon mi, a man disi e du dati, a man disi e du dati, you know, èn mi kon weri fu en. Yu ferstan? Dan now, you know, a obia o taigi taki ai, wi o du so, wi o du so. Dan yu e go agri nanga sani san a obia o kon taigi. Brada sisa, te yu go agri nanga den sani san a obia o taigi yu, yu nanga obia na wan. Èn te a obia go a berpe, of pe a go a busi, go teki sani kon gi fu du yu ogri, toch, yu mus sabi taki yu o sidon nanga wan lo fuka, èn yu mus sabi taki, èn a obiasma mus sabi, winsi a no teki a sani gi ensrefi, a teki gi wan sma, a mus sabi taki en na ogriwan. En na ogriwan san a du, bika na en go teki gi yu, efu yu no ben, bika yu no man go teki, yu no sabi a fasi, èn en sabi a fasi, dan efu wan sani kon psa nanga sma san yu seni a sani kon gi, un ala tu abi anu ini en. Un ala tu. A no taki na a sma san kon teki en na yu, en wan abi anu. No. Ala sma abi anu. Omdat sanede, brada sisa, wi leki libisma wi e fergiti furu, èn un no e denki langa, go na wan langa pasi. Wi e denki dya nomo. Ma te wi e leki libisma, arki bun no. Te wi e leki libisma, èn yu sidon denki sortu sani un kan du, dan un mus sabi, ala sortu sani de, maniri de fu du sani. Yu no abi wan fasi. Na leki ala obia e du en, e wroko tapu en eigi fasi. Yu kan abi 10 obia, èn ala den 10 obia e teki omeni wiwiri e wasi sma. Ma wan fu den obia nomo e teki en mofo, den taki en mofo, e snapu fesi a sma, dan e taki nanga a sama, of e sidon, dan e kari a sani san mus kari kon, e puru a sani gewoon, sondro taki a poti wan finga, sondro taki a poti wan watra, trowe watra tapu a sma, e puru a sani. Den obia dati de. Den obia de. Ferstan? Dati na a fu diferenti fu ala obiasma. Tru obiasma. Yu e go a obia, den man e poti omeni prapi gi yu fu wasi. Yu ferstan? Omeni prapi den man e poti gi yu fu wasi. A wasi san yu e wasi, toch? Yu no wasi omeni mumoro, want yu wasi te yu wasi te yu weri. Wi e go a wan tra obia, a man poti kande wan watra nomo fu yu wasi. Dan yu kaba, dan a man e seni yu gwe. Ma wi leki libisma, efu wi e go a wan obia kampu, efu wi e go a wan obia kampu, dan obia no taigi dati yu o wasi. Dan son fu unu, son libisma e prakseri sortu obia na disi. Èn dape na a diferenti e kon fu wi libisma, omdat sanede, a manipulasi san den sortu obiaman disi, san den uma, san den san e fromu wi libisma te wi e go na den, dan wi e teki den sani e poti na un koko. Na leki fa den tide ala sama, kon mi no taki ala, leki tide te wan lo fu wi brada nanga sisa wani tron obiasma. Ma yu abi furu san de obiasma, ma den frede go du a wroko. Mi o taigi un brada sisa, yu abi wan lo san abi obia, san na tata seni, ma den frede. Den no wani gwe go du a wroko. Den no wani du san den abi, a obia san den abi fu du. Ma sonten yu no man hori, èn sonten yu abi fu du san yu abi fu du. Yu ferstan? Yu no man lon fu en. Wan yuru e kon san yu abi fu go grabu en. Yu ferstan? Èn sowan fu unu abi konfo san abi furu sabi, san kan yepi sama tot bepaalde level, ma no man go fara, ma den kan yepi sama, ma den no wani du en. Den aksi denseefi, ma disi dati. Yu ferstan? Ma yu abi furu dan de nownow de, libisama, san wani lon go sidon fesi tafra, èn fosi go sidon fesi libisama, ma den no abi wan obia na den tapu. Omdat san den wani du dati, a moni san den libisama san abi nowtu e pai. Èn a tra sani san den wani du dati, sonten den waka go na wan obia, wan kwakzalver kon poti en so, dan a kwakzalver taigi en taki yu abi sabi. Omdat san den moro furu wan bakru kon sori densrefi taki a bakru na wan, a e kon sori taki a e kon prei leki wan obia sama, dan den prakseri taki na wan obia dape. No. A wan pleiplei obia dape. Omdat san, brada sisa, un mus sabi wan sani, te a e kon tapu manipulatie ini a heri konfo, a bakru na nummer 1. A bakru na nummer 1, a tweede na Apuku Gado. Ma dati no e kon manipuleer. Dati e kon sori bun fasi. Ma fu kori yu, fu meki yu sabi taki yu no de na bangi, yu abi a bakru na yu abi a Apuku. Èn dati a bakru e du furu, te a si taki yu no man si, èn yu no sabi noti, ma yu e prei fu en, dan a o kon prei fu en tu. No, un yere san mi taki tu. Te a obia, te a bakru kon sidon, te a libisma waka kon nanga a bakru fu en kon sidon fesi yu, dan a si taki yu e prei fu a obia. San a o kon du gi yu? A o kon prei fu a obia tu tu. A o kon sori taki no, mi na wan obia tu. Dan yu now, leki wan kwakzalver, san e prei fu a obia, dan a o poti yu e law. Ma no fergiti wan sani, brada sisa. Èn daarom dati mi o taigi un a sani disi. Un mus sabi a sani disi. No meki no wan obia sama kori yu. Want iniwan ten yu waka go na wan obia sama, yu sabi san yu o go miti dape. Yu sabi san yu o go miti dape. Bika te yu go sidon fesi wan prei obia sama, yu sabi 100%. A no trobi anga bakru yu waka go dape, yu sabi 100%. Bika a bigi sama, a bakru, san o tyari yu go fesi wan obia sama, o taigi. Yu o go lasi yu ten. O sori yu. Bika a no meki yu waka go dape. Efu yu waka go dape, dan yusrefi tyari yusrefi, want o taigi na fesi taki kaba. Èn zodra yu doro dape, o taigi yu taki dya yu na, yu na de dyaso. Want a sabi kaba dati dape a wan law. Èn te a wani de fromu yu, èn o fromu yu, dan o prei leki wan obia sama. Pardon. O prei leki wan obia sama, dan yu leki libisama o du don sani, yu o go dansi gi en, yu o meki nyan tafra gi en, yu o go wasi omeni watra, yu o bai omeni sani poti na yu skin. Èn daarom, brada sisa, yu e si sonten yu abi son sma e bai hipi sani, hipi sani, hipi sani. San ede? A bigi fu en na dati wi leki libisama no lobi arki unsrefi. Wi e du ala muiti bika un wani du, un wani poti ala sani na fasi, maar sonten, sonten yu abi arki bun na yusrefi, yu abi luku bun taki, ei, san mi e du dyaso? San na a pasi san mi e waka dyaso efu a bun? San e pasa dyaso? Wat mi leki wan obia sama, leki wan konfo, leki wan yorka e du dyaso? Sanede mi mus du abi den disi? Sanede mi mus si disi? Brada sisa, mi o taigi un wan sani. Fu doro fu sabi na a pasi san yu abi fu waka. Fu doro sabi suma na yu. Fu doro sabi efu dape pe yu e go na obia sama, pe yu e waka go, a de na yu. A no de na no wan sma, a no de na no wan libisama, a de na yu, omdat yu o go, pardon, yu o go waka go na fesi na obia sama. A yu o sidon fesi na obia sama. A yu o tyari yusrefi anga den konfo fu yu dape. A dido dide yu mus sabi, brada sisa, taki yu leki libisma, yu abi frantwortu tapu yusrefi. Yu no abi frantwortu tapu no wan sma. Èn leki fa mi taki a fesi bifo, Na a obiasama a frantwortu a abi tapu ensrefi. A no wan pikin wan. Wan mi o taigi un, brada sisa, taki wan obia wroko, mi e taki a wan wroko. Wan obia sabi, wan obia fu yepi wan sama, a no wan law sani. Sonten, sonten, yu san e prei obiasma, yu e si taki a wan law sani. Omdati yu no sabi a frantwortu fu en. Omdati sanede, ini yu baka ede, yu no e trobi. Baka yu ede, baka san yu e denki, yu no abi niks te maken san e psa. Yu na wan sani, yu abi na sani, omeni sma o waka kon na mi, omeni moni mi o verdien. Ma mi leki fa mi sidon dya leki wan obiasama, a no leki, mi leki wan obiasama, mi abi, mi sabi, te wan sma waka kon na mi, èn aksi mi fu yepi en, a wan mama frantwortu. A wan mama frantwortu, omdati sanede, a heri sama pululu o tyari kon èn mi o man si en heri pululu. Èn te mi taki en heri pululu, a heri famiri. Ini bere, mi leki obiasama o man si dati. A obia o man si dati. Omdati sanede, te a sma e waka go na wan obia, e go nanga ala den sani san e waka go. Mama sei, papa sei. Dan te a obia e luku, a obia no e luku fu 3 yari, 4 yari geleden, sonten, a e luku te 10 yari, 15 yari geleden, san ben pasa. A e kari nen fu omeni yari geleden san e pasa. A daarom di de, te wan obia e taki sowan sma, sowan sma ben de ini a famiri fu yu, ben go teki disi, ben abi sowan obia san ben e wroko nanga en. Sonten yu e snapu, sonten yu e sidon, yu e taki, mi no sabi a sama disi. Ma te yu go aksi, dan yu o yere taki ai, sowan sma ben de a grontapu. Sowan tori ben de. Luku, mi o taigi un, brada sisa, wan sani. A ai fu wan obia, a sabi fu wan obia, a no wan law sabi. Sonten, sonten e tyari sani kon taki fu bifo a slaften. Èn baka slaften a kan tyari kon fu a bere, san a bere ben du. San den sama ini a pranasi ben du. A fasi fa den waka, a sani san den du ini a pranasi. Èn sonten yu leki libisama, sonten yu sabi, ma sonten yu no sabi. Bika yu si den pranasi, ala den pranasi. Sowan abi bun, ma furu abi ogri san ben pasa bifo. San ben pasa baka slaften, bika mi o taigi wan sani, mi o go a fusi sani. Luku baka slaften na Sranan kondre. Wan lo dyarusu dyarusu ben pasa ini pranasi. Kon un prakseri a now san un e si san e pasa ini pranasi, na dati e pasa. San e pasa nanga obiasama, anga den wan san e prei obiasama tide. A sani dati de, a sani disi de omeni langa ten. Omdati son libisama de wan fasi taki den wani prei basi, den wani de ini ala sani, den wani de a eerste woord, den wani prei taki den sabi ala sani, ala sani san den sa e yere a man a sabi a kan du. Den sani dati ben de kaba. Omdati wi libisama, son fu unu libisama, den wani de altijd tapu trawan. Den wani prei, a manipulasi, den wani prei taki den sabi ala sani. Ma den no sabi ala sani. Un mus luku bun na wan libisama san e wani prei. Yu kan sabi den, yu kan si gewoon a den. Want den abi wan fasi nomo den du sani. Kande den du 20 sani, ma un mus luku ini wan, ala den 20 sani, ini wan fasi yu e si wan sani e go. Kande wan, mi a bun, mi o taigi yu, wan obiasama, wan leiwan, wan kwakzalver. Luku altijd fa a e wroko. Efu a e du 10 sani, yu mus luku ala den 10 sani, kon taki a e taki wan wortu, toch, kon mi fa mi poti en. Kon taki ini 10 watra a e meki, Dan ini ala den tin watra abi altijd wan speciale brumki of san e poti ini a watra, of wan wiri. Ala den watra, a no wan sortu watra e meki. Efu a wan puku watra e meki, e poti a wiri dati. Efu na wan kromanti, e poti a wiri. Saide? A dape na fowtu fu en de. A dati dape na fuka fu en de. Dape yu e si a wan kwakzalver. Bika a abi wan sani nomo e du altijd. Yu ferstan? Altijd. Efu na wan dringi a e dringi altijd, efu na wan sigaret of wan sigara a e smoko altijd, te a e du so wan sani, want yu sabi saide. Efu na fa den kari en. Efu a doti taki a e taki, omdat saide, brada sisa. Ini ala den kwakzalvers, yu abi wan fuka san de nanga den, san den no man puru. Te den e dansi tu, den kwakzalvers, te den e dansi, yu o si altijd den o dansi wan fasi, den o dansi ala sortu fasi, ma yu o si altijd wan futu de san den gi altijd. Dape na a futu san den gi na a kori dape. Un ferstan? Omdat san, brada sisa, san mi e taki dati, omdat mi obia e sori mi taki luku dape a fowtu de, dape a fuka de, dape yu e si dape, suma dape. So, o luku, fa mi o taigi unu. Wan kartasi obia, wan puku obia. Ini ala sani a e du, a o du difrenti. Ala sani. Efu a e du a puku, a e du a puku fasi. Efu a e du kromanti, kromanti fasi. Efu a e du kantasi, efu a e du luwangu, a e du vodu. A no kan moksi wan fodu watra nanga wan tra watra. No. San mi wani taigi un, brada sisa. Den sani disi na sani san den kwakzalvers abi fu densrefi. Den no man mopo uit en. Den no man mopo uit en, omdat saide, anga san san den wroko, na so altijd a mus tyari, meki a wan bika, un mus sabi, wan konfo, wan obia, te yu waka kon, yu no sabi te yu waka kon. Te a de, yu no sabi te a de. Ma te wan kwakzalver kon nanga a bakru fu en, nanga wan sweri fu en, a yorka fu en, yu o sabi taki ei, na so wan sani, sonten yu leki libisama, sonten yu no sabi, wan tru obiasama o sabi, o si en direct taki ei, a disi dape. A disi dape. Yu no kan go na fesi wan obia, dan a man e bigin, dan a man e smoko sigaret. Yu no kan go na fesi wan obia, dan a man e dringi biri ini wan grasi, of a man e dringi wan sani ini wan batra. A no wan obia dape. A no wan obia dape. Dape, a no wan obia san na tata seni kon dape. A wan obia san wan sama meki gi en. Brada sisa, san mi wani taigi un tide, taki wan obia abi furu, furu, furu fasi te a sreka na a fasi. Te a sreka na a fasi, a fasi fa yu e wroko, ini ala den konfo san un wroko, na heri difrenti. A no kan wroko a puku kromanti disi ini wan fasi. No, a no kan. A no kan srefsrefi. Of te yu waka kon fesi en, dan yu bigin taki kromanti, dan un o taki Sranantongo nanga yu. Of te yu taki a puku, dan un piki Sranantongo. Of so tan no, un no e go na wan presi taki konfo bari tapu libisma, dan yu si a obia sidon. A obia sama sidon, a no opo waka srefi go na konfo. Te yu si a sani dati e pasa, brada sisa. Efu yu go na wan kampu, efu yu waka kon na mi, dan yu bari. Dan mi no taki nanga yu. Dan mi a no obia sama. Mi a no obia sama bika ini wan obia a e taki ala tongo. A no kan taki yu e kari yusrefi obia, dan yu no man taki Kromanti. A no kan taki yu a wan obia, yu no man taki Kantasi. A no kan yu a wan obia, yu no man taki Luangu. A no kan yu a wan Kromanti, yu no man taki a Ingi. A no kan. Dan yu a no obia. Yu no kari yusrefi obia, yu na wan. Kande yu abi pikin sabi. Yu ferstan? Ma yu no go prei obia. Brada sisa, san mi wani leri unu taki, un mus luku fini te un e waka. Te wi e go a presi, mus luku fini. Un no waka lawlaw, un no go tapu ai. No. Omdat saide, efu yu e suku yepi, un mus sabi taki sonten a yepi a no e kon esi-esi. Ma un no mus lon bruya, broku futu. Dan te yu doro, dan te yu kaba, yu saka leigi, bankrekening leigi. Ma dan baka wan mun of tu mun, na a kindi san e hati, e kon, a pijn e kon baka. A e kon baka, omdat saide yu waka law. Omdat saide yu doro fesi wan zogenaamde obiasama, san sabi piki wantu wiri, san busri tyinso, ma no busri na fa. A srafsrafu en, ma no kowru en, ma no puru en. A kromanti san ben wani go a busi, san ben wani go a busi a wan posu, a no kisi en. Ma a go a busi, ma no doro pe a ben wani doro. Na apuku ben wani wasi, ma no wasi a busi. Na ingi ben wani go, a watra ingi ben wani go a sekanti, of a ben go a liba, fu kisi en tangi, fu gi tangi gi ala den wan dape na ini a watra, a no kisi a pasi dati. I go, ma a no dape i ben go. I go, ma na a dei dati i mus ben go. A no a yuru dati i mus ben go. Dati san o pasa. I go prei wan, i mus ben prei gi den konfo fu yu. San i go du? I go prei nanga blenblen. I sabi te mi e taki blenblen, na den man e naki scratch. Den man e naki blen, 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 blen. Tingling, tingling, a blenblen. Dan baka wan dei den e yere baka ini yesi. Den yesi e singi, den yesi e hati gevaarlijk. Omdat saide, yu no du san yu mus fu du. Omdat saide, yu no arki. Omdat saide, a obiasama san yu waka go a wan kwakzalver. A man meki bai omen 20 fowru, omen disi, omen dringi. Teki wan ben, san no wan konfo ben, kon prei gi yu. Dan yu abi omen sma waka kon ini a tenti fu yu, e kori yu. E kori yu taki den kisi kromanti, den kisi apuku. Ma ala bala dape a so bakru e lon ondro a tenti. Dan yu e go taki, ai, a feisi mi ben span wan lotu, lotu sma ben de konfo bari. Ma den konfo san e bari a so tyiwan bari. Soso kori ben de ape. I prei fodu, sma e dyompo disi dati. I prei ingi, ingi e bari. E dringi sopi ini batra. E dringi ala sani, e waka meki e bari na ondro a tenti. A den sani dati e pasa, brada nanga sisa. Dan yu leki libisama now san e gi a prei, i waka kon, i dansi tu sweti, i de. I ati e bron so gevaarlijk, i no sabi san ede ati bron. I futu e ati so dan, i no sabi san ede i futu e ati. Brada sisa, un no meki sama kori unu fu du law. Bika mi o taigi un wan sani, mi taki en altijd. Fa mi sidon dya, kande sonten, sonten mi e firi fu dansi, wan heri ten kba. Ma te nanga dei tide, a no kon. Kande a ben kon, mi ben feni. Sonten, sonten mi feni moni na mi anu. Ma mi no de a prei. Ma mi sabi san ede mi no de a prei. Ala so sani ben kan pasi. Ma no taki den konfo fon mi. Ma omdat san ede, mi o tyun tori. A obia disi anga den bakaman fu en, den sabi ten, ten, ten. Dan mi sidon dya na studio fu mi. Dan mi wai ala sani, dan mi prei mi poku, dan mi dansi. Dan mi e dansi, dan mi e weri mi pangi, dan mi e smoko mi sigara, dan mi e dringi mi dringi, dan mi e dansi anga den. Èn furu, sonten wi e du en, ma furu no sabi san e pasa. Dan mi o taigi unu. Dape te wi e sidon, dan wi e prei poku, dan plus wi e opo dansi, a den konfo e dansi. Èn te a firi kon dansi, dansi opo. A no taki te libisama, te tra sama, dan un lontu. Un bai, un yuru bigi presi, dan un dansi, dati ala. Un kan yuru bigi presi. Kan bigi sama, dansi anga omen ben. Èn ala sani san yu du a ten dati, dati soso. Soso. Bika a no dati den konfo wani. A no dati den konfo kari yu. A no dati den konfo snapu nanga yu. Te yu taki so. So te so taki a de a wan man doro nomo yu mus naki. Yu mus naki gi en, dan a de kaba fu en. Un ferstan, brada sisa? Un mus sabi taki un mus luku a sani bun finifini. Luku bun finifini, yere. San mi o taigi un dyaso, arki bun san mi o taigi un dati. Luku ala den obia sama di a sani de. Dan yu mus luku ini wan yari omeni leisi den e prei gi densrefi. Yu mus luku. So te den e prei, a no wan gewoon prei, na wan pai prei, yu mus prei kon ini se. Un mus luku bun, un mus luku bun, dan yu mus aksi yusrefi, sanede altijd mi mus gi wan prei? Te yu go na obia, yu mus gi wan prei, yu mus dansi disi, yu mus gi wan kabra tafra, yu mus gi wan kabra prei. Dan yu mus aksi a obia, on ten yu e gi yu kabra prei, on ten yu e gi yu prei? Aksi. Omdat san mi e taigi un dati, brada sisa, a obia, a sani san e pasa, a sani san den kwakzalvers e poti tapu unu, a hebi. A hebi, a tranga. Èn dan den man anga den uma den e pusu yu so tranga, a gersi den man hori wan gon na yu fesi, anga na yu baka, anga yu sei, taki yu musu du disi. A no musu. A no musu. A no musu. Efu yu abi a moni, brada nanga sisa, yu mag du en. Ma a no musu de wan pusu sani. A no musu. Bika a konfo o sori taki luku so, luku so. Sonten, sonten, efu na famiri fu yu go teki, a wi so taki den go teki. Arki bun. Na konfo o gi yu a moni, efu yu trutru a wan a sani dati. A wan na dyugudyugu. A moro furu a tyiman. A wan na dyugudyugu. Dan o sori yu a fasi dati. O sori taki ai. Èn efu yu abi wan konfo san e gi yu. Arki bun, kon mi taki, wi o teki en plain krin. Mi e lafu, omdat mi o taigi en plain. Un sa abi bakru san mama, papa, granmama, suma go teki, èn dan den luku yu bun na fasi. Den triti yu bun, den e gi ala sani. Un no mus gridi fu gi den san den aksi. Efu den aksi wan prei, gi den a prei. Ma den o taigi yu, no meki wan obia kon taigi. Efu a bakru taki, ei, prei gi mi no. Baya, prei gi mi wan nyan, gi mi wan dringi. Gi en, bika sonten, a no sonten. A e gi yu furu. Wi e teki, ma wi e trowe a moni. Wi e teki, wi e trowe a sabi fu en. Of wi e gi trawan. Un mus sabi a sani disi. Èn te yu o gi wan prei, brada nanga sisa, yu mus gi en na yu fasi, na san a konfo wani, a konfo taki prei so gi mi. Èn te yu o prei gi en, yu no mus kori libisama. Un mus taki, ai, wan bakru prei mi o gi yu, san e psa nanga yu? Suma wani kon, kon, suma no wani kon, no kon. Na wan bakru prei mi o gi. Mi o gi wan kromanti prei, suma wani kon, kon. Kon pe, luku, mi o gi wan kromanti prei, un kon. Mi o gi wan bakru prei, un kon. Un no mus syen gi den sani dati. Un no mus syen fu noti. Èn te wi o teki, arki bun no. Efu a bakru taki yu mus gi prisiri, dan yu teki wan prisiri. Ma efu a taki un mus gi so, want un mus sabi, mi o taigi un wan sani. Te wi e gi bakru prei, arki no. No waka go gi soso a bakru prei. Winsi fa bakru gi yu omeni miliyun. Yu mus taki, yere, ya, mi o taigi wan nonsens ya so, arki bun, yere, mi bakru. Yu wani wan prei. Ma mi no gi yu wan prei yu wan. Want a no yu wan de. Fa wi o kon anga den konfo san na tata seni kon gi mi. Den alamala o prisiri. Èn mi o prei gi un alamala. Mi no prei soso gi yu. Yu e gi mi a moni. Yu e gi mi a sabi. Ma mi o prei gi den alamala tu. Èn efu a bakru kon kon taigi yu wan nonsens, taigi bakru, yere no, dan un no gi yu neks. Omdat sanede mi e taki dati. Te yu e gi wan prei, brada nanga sisa, no go prei soso gi wan ingi. No go prei soso gi a fodu. No go prei soso gi a kromanti of a kantasi. Te yu go prei, yu e prei gi alamala. Omdat san ede, baka wan mun, baka wan yari, yu no mus kon yere. Ai, no prei gi mi. Mi o naki wan otiki. Ma te yu e teri den alamala, bika te yu e wroko, te yu e wasi, te yu e wasi na fesi wan tobo. San obia mus taki. Baya, mi e bari odi gi iniwan, fu mama sei te fu papa wan, te den waka go a sabana, un waka kon poti un anu kon. Un waka kon wasi mi, kon wasi unsrefi. Èn un kon wasi na Kromanti san mi o wasi tide dyaso. Yu yere no? Un yere san mi taki tu. Yu no e go tnapu na tobo, dan yu o wasi, a kon taki Kromanti, Kromanti, no, yu mus taki, un alamala san de a lontu fu mama papa sei. Un waka kon tnapu fu wasi na Kromanti, èn meki a Kromanti kon wasi misrefi, èn un tyari wan anu, suma wani wasi, e wasi. Want te yu no teri den trawan, te yu no teri den wan go a sabana, te yu no teri den wan san de a lontu, nanga mama fu doti, tata fu doti. A fodu san un e trowe hebi, ala sani na en tapu. Yu mus sabi, yu e kisi fuka. Yu e kisi fuka, santen so te neti te yu opo yu sribi, yu e si a fodu e kon kari yu, e kon kosi yu. Aksi san yu e doti. Fa yu kon e doti e presi, dan yu no aksi mi pramisi, yu no tyari wan dringi srefi kon gi mi. Yu no tyari wan smeri kon trowe gi mi. Yu no tyari disi dati kon gi mi. Fa? A dido dido mi e taigi un alamala taki te un e wasi tapu wan doti, te un e teki un prapi, un tobo, poti tapu wan doti, a no trobi. Teri a mama fu doti, den wan san de a Europa. Un e aksi unsrefi taki, ma na fa mi de a Europa, mi de mi, fa den e kari en, mi badkamer. Fa mi e trowe gi den? Yere no? Yu e kari den taki baa, lespeki grani. Mama fu doti, tata fu doti, mi o trowe. Yu no de a lontu, mi no abi soni. Ma soni, soni, sonten so te yu e waka a strati, trowe, yu no mus syen. Go tapu a presi, trowe pikinso. Ini a baka dyari of baka presi pe, teki wan pikin wan syado, sukru watra. Go poti a doti, taki a bari odi, want mi o taigi wan sani. Iniwan presi pe yu de, a no trobi de a Europa, a no trobi pe yu de a grontapu. Un mus sabi mama fu doti de altijd. Un mus sabi tu taki konfo de ala sei. Leki fa mi sidon dyaso. Yu sabi omen de a lontu dyaso. Kande den wan fu unu waka kon sidon a mi sei tu. Èn un alamala dape pe un de. Kande den luku a un sei. Kande konfo de. Konfo e taki a unu, unu de. A dido dido, brada sisa. Un mus sabi wan sani. Taki obiaman, obia-uma de, èn yu abi furu san de, san abi sabi. Èn yu abi furu san no abi sabi, san e prei abi sabi. Èn den wan san de a lontu, san e kosi konfo. Hei, un mus tapu nanga den sani dati. Wi alamala. A no den zogenaamde obia. Wi alamala. Noiti yu mus kosi yu konfo. Te yu e kosi yu konfo, yu e kosi yusrefi. Te yu opo yu modo taki mi no lobi yorka, mi no lobi kromanti, mi no lobi apuku, mi no lobi. A yusrefi yu e du. Bika sonten wan kromanti de a yu tapu, e bari a yu tapu. Dan yu e kosi en. Sonten wan bakru san yu e wroko nanga en, yu e kosi en. Ma kande dati na wan manipulasi, a kande na so wan sreka yu teki, na du dati. Ma un sabi, no du dati. Bika yu abi sama san abi bakru, san abi kromanti, san abi ingi, san abi ala apuku. Yu no mus kosi. Sanede yu e kosi? San den du nanga yu? San den du gi yu, san den du dati yu mus kosi den alamala? Yu mus gi den takru nen. Sanede? A no den frantwortu. A no den noti noti fu du dati. Yu a no nana tata. A no yu poti na grontapu. O de wan sani. Winsi yu poti, winsi yu meki wan pikin. Yu no abi frantwortu, yu no mag kon kiri a pikin, omdat yu o taki, ai, a mi meki en, mi o kiri en. No. No, dati taki yu e law. Yu ede no e wroko bun. Srefsrefi. Bika a mi meki, mi kan kiri en. Hei. A wan bigi fuka yu e du dati. Èn wi leki libisama, un mus sabi wan sani tu. Wan obia sama, Wan trutru obiasama, te i si en e waka. Sortu en sortu, i no sabi srefi taki a wan obia. Ma i si den wan, te i si den, i sabi precies, ai, na wan obia, wan konfo, bigi konfo, ma i kan sabi a kori dape. I kan sabi na wan kori dape. A wan manipulasi dape. Wan manipulasi. Te i si trawan abi ala sortu blekblek, ala sortu sani, ala sani yu e si dati den skin. Bika den wani meki sma sabi taki dati a konfo sma. Ma na soso kori. Na soso manipulasi dape. Wan fa mi dyaso, te mi e waka strati, no wan sma no sabi, solanga mi no opo mi mofo. Mi taki mi a obia, leki a wodi, a frow, a kerki frow. A pater. Of a priester, reverend, of fa den kari en. Mi denki a wan reverend den kari en. Efu a no ben taigi mi, efu mi no ben taigi en kon poti en so, a no ben sabi. Ma a ben sabi taki, man no soso boto. Man no soso boto. Omo, yu oto, mi gi wan spayoro, i sabi spayoro e seri den konfo sani, anga den du, den leisma anu. Mi go dape na a sma presi, mi e wroko. Dan plotseling san mi si a frow e go teki Florida watra, mi e poti en si, mi taki, o, san e psa anga a sma disi dyaso, yongu? A sma waka go so, a go teki Florida watra, mi taki, o, san e psa? A no piki mi noti yere. Ma mi sabi ini mi taki a e si sani, a e si sani san abi. Wan sani no de bun. Want mi dape, èn mi a no soso boi, èn dan a bigin raka paniek. Heri ten mi dape, soso Florida watra e teki. Soso Florida watra e poti na en skin. A kan de, mi no sabi, ma wan sani no ben de bun. Ma mi no taki san ede, ma mi no sabi. San mi no sabi, mi no taki. I ferstan, brada sisa? A dido dido, san mi wani taki. Te yu na wan obia sama, èn te yu a konfo sama, yu altijd, a no trobi fa, ma yu altijd leki libisma, wan sani o kon ini yu, o sori yu. A no wan sani, yu eigen, yu konfo, pardon, yu konfo o sori yu fa sani de a lontu. O sori yu taki, hei, luku so, luku so. Ma un sabi, un libisma, son leisi un traag, of son leisi un no wani sabi. Want son leisi un e prakseri, ya, mi de a wan bun presi, mi skin e firi so, ma ya, mi de, omdat, no. Zodra yu skin e bigin firi, yu bigin luku a lontu san e psa. Èn te yu skin e bigin gaga gaga, e bigin sani, waka gwe kmopo dape srafi. Na leki te yu go sidon te fesi wan kwakzalver. Dan yu skin e firi taki opo gwe, yu bere bigin ati, ede bigin ati. Èn dan yu skin e taigi yu taki opo gwe dyaso, no tan dyaso. Want sonten, sonten, na obia, a zogenaamde obia, e suku fromu yu, e suku frekti, e suku tayori. Èn efu yu geef het toe, want mi o taigi wan sani baka. Wan obia sama, wan libisama, no man kroi wan sma sondro a toelating, a ja zeggen fu a sma. Dati no kan pasa nooit. Yu e yere sma e taki, ya, a frow kroi a man, ya, a man kroi a frow. Na a man wani. Na a man geef het toe, na a frow geef het toe. Want den bigi sama fu yu, san kmopo farawe, Bose, Para, Koroni, Bofo, Brokopondo, Sipaliwini. A no lawlaw. Den o piki taki, o, mati. O sisa, luku wan sani no de bun. No go dape. Ma yu sabi, un libisma, un altijd wani proberi. Un wani luku fa a e go. Un wani luku fa a go, dan un e go, dan un e tyari unsrefi go. Un e si a spikri, ma un e tyari un ai langa langa go ini a, meki a spikri broko un ai. Èn a sani dati na wan bigi sani san wan lo manengre nanga umasma e poti densrefi ini a sani dati. Dan te a sani dati pasa, Dan a famiri no mus lon suku wan fasi fu pori yu uit a fuka san yu go poti yusrefi. Want mi e taigi unu, na a fuka san yu poti yusrefi. Bika a no taki na suma, efu wan sma wisi yu, toch, a sma tyari yorka of bakru kon poti gi yu, a wan tra sani. Ma te yu waka go teki a bakru, a yu go teki en. Te yu waka go teki a kroi, a yusrefi go teki a kroi. Daarom, brada sisa, un mus sabi disi taki a heri dyugudyugu, a heri sani fu kroi, no e mopo soso kon. A no e mopo soso kon. Yu e yere sma e taki, ai, den e tai a apuku fu mi. Ai, den e tai a yorka fu mi. Ai, den e tai a apuku, a kromanti. No. Wan obia no man tai yu kromanti, yu apuku. No. A man fromu na yorka fu yu. A man fromu na yorka fu yu, bika yorka fu yu geef het toe. Èn a tu na yu. A yorka na yu. Ma a no kan fromu na kromanti of apuku, no. Yere mi si, den man tai apuku. A singi dati a wan law singi. Yu no man tai wan konfo. Yu no man tai wan konfo. Pe, fa yu o tai en? Na yorka fu yu den man fromu. Yu ferstan? A dati na a sani. Èn dati na wan fu den bigi manipulasi san libisma den e fromu konfo, obia sama e taki. Taki den, a man tai yu a apuku fu yu. Yu e go a presi, ya, den sma tai apuku fu yu, tai a kromanti. A wan lei. A wan lei. Is een puur leugen. Ofa yu o tai wan apuku gado? Ha? A no tron de wan obia fa no, yu no man tai en. Yu no man. Fa? Yu na lo, yu na. Mensen. Un si te wan apuku bari, dan a de nanga bun faya. Moro fu na umasma tu. A de nanga faya, faya, faya. A e dyompo kon leki wan dyebri kromanti. Wan apuku. Te a faya. Te yu meri en. Den o taigi mi taki, wan libisma o taigi yu, wan obiasma o taigi taki, ya, den tai apuku fu yu. Brada sisa, mi o taigi un wan sani ya, arki bun. So obiasma, zogenaamde kwakzalvers. Ze hebben veel gedaan en veel fromu manipulatie den poti tapu wi libisama. Dan tide furu fu unu e kosi obia, e kosi konfo, omdat zij den kwakzalver san wani meki wan nen. Ini a obia geschiedenis, ini a obia libi, tapu a grontapu, den wani meki wan nen. Den wani tyari sani kon, pe sonten, sonten, den prakseri taki na san a de. Èn dan te den wani meki en moro bun, dan den o kon nanga wan Bijbelverhaal. Taki Yesus ben waka so, Yesus ben du disi, of den farao ben du disi, of den Egyptenaren ben du disi. Wat a sani gekheid un e kon taki na tapu libisma dati. Un na Egyptenaren? Un na den farao? Dan den kon taki, ya, den blakaman ben waka so, blakaman. Na rommels, na puur rommels. San wi alamala, brada man sisa, mi o taigi un wan laste sani, dan mi kaba. San yu leki libisama mus sabi. Yu no mus go luku farao. Yu no mus go luku den Egyptenaren. Yu no mus go luku den Dyu. Yu no mus go luku a Bijbel. Un no fasi den sani dati. San un mus sabi leki libisama na yusrefi. San yu e go wani suku san den farao e du? San yu e wani sabi san den Egyptenaren? Het heeft niets te maken met konfo. Het heeft gewoon te maken met jou, leki libisma, leki konfo. Leki fa yu mus waka a pasi fu yu. Fa yu mus sabi yusrefi. Yu mus sabi a pasi fu yu. Yu mus sabi yusrefi. Yu mus lobi yusrefi. Bribi yusrefi. Dati na ala sani. Konfo na noti noti. Taki yu go du disi, yu go du dati, yu go. Suma na mi? Oké, kromanti e bari, apuku e bari tapu. Wan bakru e bari na mi tapu. A dati yu mus sabi. Dati yu mus sabi pe den e mopo, dati yu mus sabi. Fa mi mus wroko nanga den, fa mi mus kon tron wan nanga den. Noti moro yu no mus sabi. San yu p'pa ben du, dati na yu p'pa saki. San yu granp'pa ben du, dati na yu granp'pa saki. San omen bakru yu granp'pa, dati na yu saki. Efu a bakru de na mi, dan moet ik weten hoe ik met die bakru omgaat. Dan mi mus sabi fa. Efu te yu e go a wroko, yu no go sabi a wroko san yu e go wroko. Yu mus sabi taki fa yu e du a wroko, a no so? Dan fa yu mus go sabi taki fa mi mma ben wroko a wroko disi? Nee. Te yu brasa yusrefi hori, yu teki yusrefi, dan yu teki yusrefi poti ini wan kamra, dan yu tai yusrefi hori. Tai yusrefi hori moi, dan yu sidon. Dan yu taki: ai, mi na disi, leki fa mi na Gino. Ik ben Gino, mi sabi suma na Gino. Mi sabi den konfo fu mi. Mi sabi fa mi wroko na a bakru san mi granp'pa fu mi disi go teki, mi sabi fa. Mi sabi taki anga en, mi sabi kari en kon. Dati yu mus sabi. Yu no abi sabi neks moro. Efu a bakru de nanga wan fuka, yu mus sori en taki a fuka san yu abi of san yu ben abi, san yu waka kon na mi tapu, a no e go so, want mi no e de dape. Ma efu yu wani tyari en leki fa yu wani, a so yu mus tyari en. Efu yu wan man tapu tyari moni gi ala dei, a dati na yu. A so wan waka, a so yu sabi taki, ei, te mi smeri wan sigara smeri, mi go teki wan sigara, mi go sidon smoko. Winsi a tu hari mi e teki, mi go. Mi smeri a Florida water, mi go poti a mi skin even. Mi firi fu go wasi wan watra, mi o go wasi wan watra. Mi firi fu nyan disi, mi go nyan disi. Dati wan. Èn dati na a heri sani tapu a grontapu disi. Fu wi libisama. Noti noti. Ma wi, of den zogenaamde obiaman, e meki a sani so moeilijk, so frede. Tak' wi e frede fu fasi wan krabasi so fu unu. Wi e si wan sma anga pemba na un skin, wi e frede gi a sma. Wi e si wan sma teki wan krabasi, wi e frede. Yu e si wan sma weri wan pangi kon na fesi, wi e frede. Wi e frede unsrefi. Wi e frede gi ala sani. Wi e frede sori tak' suma na unu. Unu no mus du a sani dati. Maak jezelf openbaar. Èn dati san mi denki a Bijbel taki toch, openbaar jezelf. A no san a Bijbel taki, mi abi en bun. Tak' openbaar jezelf. Yu mus openbaar yusrefi. Èn un sabi den kerkiman e taki a sani, omdat den kerkiman sabi a tru fu wi libisma fa un waka. Ma den man e drai a sani, drai a sani, meki yu fromu. Meki yu no kan sabi suma na yu. Meki yu no sabi suma na den konfo fu yu. Brada sisa, disi ben de a program na Wi Sani. Èn mi e begi unu, brada sisa, tide un yere san mi taki. Mi leki wan konfo taigi wan pater, wan priester fu wan kerki, wan bigi kerki dyaso ini kondre, taki mi na wan obia priester, mi na wan obia sama. Mi no ben syen fu taki en. Èn a no wan leisi no mi e du en. Mi e du en ala leisi. Ala leisi mi e du en. Omdat san ede, mi no e kibri noti gi misrefi. Èn yu no mus kibri suma na yu. Yu no mus kon prei taki, ma wan Jamaican yere. No, yu a no wan Jamaican, yu a wan Srananman. Ma yu abi den so wan fu den, mi sabi so wan fu den. Te mi aksi pe yu komopo, mi a fu Jamaica, of mi a fu Panama, of mi na disi. No, mi a Srananman yongu, mi e taki so loktu tongo. Èn un sabi, a frow, mi taigi a frow yongu, mi e taki omen taal. Dan mi taki Kromanti anga en. Dan mi sori en sortu taal mi e taki, dan mi gi en Kromanti. A frow ben breiti fu yere. A frow taigi mi, Kino, mi bari na plein, dan a bigin bari, le, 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 le. Dan a taki a ini en srefi taki, efu yu taki konfo fu South Africa kon na en, kon welkom en, kon bari en odi, tyari en anga anu ini a doro. Dan a bigin taki wan tongo, dan a no sabi sortu tongo. Èn mi o taigi wan sani san a frow taki, wan pikin bun yere fosi un gwe. A frow taigi mi, a go na wan obiasama, ma di a ben go na wan obiasama, a man ben taki wan taal, ma a ben abi wan vertaler nanga en. A taki, a ben abi wan tra afspraak nanga obiasama, ma a no ben abi a vertaler, no ben abi anga en. Dan ensrefi go, a taki, a pikin bun yere, gevaarlijk san psa. A taki, a obiaman e taki tongo nanga en, èn en e taki tongo nanga obiasama, a taki Gino, mi no sabi fa a sani psa. A taki Gino, mi no sabi, ma mi ben man ferstan. A taki den sma srefi e luku taki, yongu, fa yu man taki nanga a man? Ma noiti yu taki a taal. Omdat san ede, a sma abi konfo, den Afrikan konfo de na en. Èn den konfo e taki a tongo. A zodoende a sma ben man taki a tongo nanga a man. Un si a wonder fu a geestelijke wereld. Un si a wonder fu konfo. Èn daarom mi e taigi un altijd, brada sisa, nooit hori yusrefi te wan konfo wan waka kon kon taki. Nooit tan yu hori te wan konfo waka kon. Meki den konfo bari kon kon taki. Meki den kon taki, taki san den, a boskopu san den tyari kon. Yu de na wan obia tenti, obia kampu. Yu firi wan konfo kon, meki a kon wisi yu go nanga wan sma dape. Meki a kon, bika kande sonten, sonten a yu mus tyari a lusu san de, bika obia sama dape no man. No abi na konfo san mus du a wroko. Èn so un e si, son leisi un e go na obia kampu, taki a banga 80 sma e wroko ini a kampu. Omdat a edeman e gebruik den konfo dape, den 80 sma konfo fu du a wroko. A manipulatie. Yu ferstan? A nen. Brada sisa, disi ben wan gi unu tide. Un sa wan bun dei. Mi e bari un odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Ini a nen fu a Nana, ini a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mi mus go even snel èn luku pe a tra bladzijde de. Dati mi kan leisi den nen san de tapu dape, ma mi e bari un alamala tapu a sonde bakana disi. Mi mus poti mi fo ai, dan mi wani gi odi anga ala lespeki fasi gi ala sma san teki a ten fu kon arki a program. Mi e, fa den kari en, mi e zenden uit tapu wan heri tra sortu platform baka, want a computer mi, mi no sabi san kosi nanga en yere. Na wan brand new computer yere. San mi bai niet lang geleden. Maar mi denki kande fa a sani ben kon kowru of mi no sabi san nanga en. Mi o luku en later efu mi abi a ten. Maar in elk geval mensen, Prakash Gadju dape na Sranan kondre, odi, odi, lespeki, lespeki. En dan hebben we Ivan Febus, odi, odi. Robert Bakboord, odi, odi. En dan ga ik even daar snel, snel. Mi leisi go doro. Kamiso Eric, odi, odi. Sonja Boelstam, odi, odi. Oh, a brada taigi mi taki san mus sa. A computer net, pardon mensen. Mi o go lusu en. A mi o go fende uit san mus sa, mi o tyaki a power fu en. Luku efu a power supply kan, son leisi a power supply kan de messed up. Ma mi o tyaki en even. Nesta, Nesta, odi, odi, odi. Orlando Steenbakker, dape na ini België, odi, odi. Grani nanga lespeki fasi. Danki, danki wel, Nesta, danki, danki wel. Melan van der Veer, dape in Zwolle, moeder, vader, John. Wala dape, moeder, kan je Michelle zeggen, ik ga morgen bellen. Tamara mi o bel en. Ja, hè? Lespeki, lespeki, a ben seni wan bericht gi mi, mi bel en. En alle mensen dape, ik ben nog steeds achterstand wegens a dede. Maar we starten op tra wiki, a wiki san e kon disi op baka. Woep, anga ala den luku. Ala sma san de achterstand, ik ga jullie bellen en alles zeggen. Brada, sisa, ja. Diana Richard, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Letitia Gorey, odi, odi. Craig Westful, odi, odi. Glenda Meinas, odi, odi. Henry Denham, odi, odi. Grani, grani, grani. Anga ala lespeki anga sakafasi. En Lisha Prince dape na ini Sranan kondre, odi, odi. Lespeki Olivia Ivans, odi, odi. Wat is dit? Komiso, Koniso Eric dape, odi, odi, moi tori, moi tori. Luciano Banel, odi, odi. Sabayu, Sabayu, odi, odi. En Rachiel Schenkers, odi, odi. Thomas Nelles, Nelles, odi, odi, bra, lespeki, lespeki, dape na ini Sranan kondre. August Favorus, odi, odi, grani, grani, grani. Danki, danki wel, moeder in Zwolle, Kathleen Josephine, odi, odi. Brede, brede, nanga lespeki nanga sakafasi. Mata Huis Hes, odi, odi. Frans Vrekkenslager, odi, odi, mi kisi a boskopu fu yu. Moi tori, moi tori. Kalmi te yu doro dape na ini a waran presi. En dan hebben we Makeda Yao, odi, odi. Eline Broinhard, odi, odi, lespeki, lespeki. We bellen morgen, ja? Ja, ja, zeker, zeker gaan we bellen. Pamela Astrid Bekamp dape na ini Tata Kondre, fa un dape. Frans Cairo, odi, odi. Prinses Olivia, odi, odi. Mundo, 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 dape na ini Utrecht, wet weli, dape nanga boi fu unu dape. Odi, odi, lespeki, lespeki. Grani, Gili, mi kisi wan email ya, fu a tori. Rinya Helen Nelstein, odi, odi. Mensen, te yu si mi disi so, na mi no man leisi a sani bun yara. Mi tyari mi ai go taki baka. White was a ding. Aspect, moi tori, moi si. Moi tori, moi tori. Makeda, moi tori. Ya man, a tori dati, a Bijbel sani, yo, mi taigi a tru fu a Bijbel is heel in het sani. Marjorie Springer, odi, odi. Sandra Sabayo, odi, odi. Sisa, fa fu yu dape? Sander Lewis, odi, odi. Mels Rudolph, odi, odi, dape na ini België. Odi, odi, grani, lespeki fasi. Mels, mi bel yu, mi taki wan tori. Sabi, yu aksi mi wan sani fu du, ya, mi du en, ma mi no bel yu baka. Maar ik ga je bellen en wi o taki a tori. A tori na wan fromu tori, wi o taki a tori na fasi yara. Ma wi o bel tamara, ya. Mensen die ik morgen moet bellen, ga ik bellen. En ma wi ati na san wi no man bel a sma, bika sma wani tu porsu sani fu du tu, ma suma wi wan bereid dan bo du dati yere, brada sisa. A no wan fasi, you know. Omdat, en vandaag is zondag, dus mi no e teki no wan telefoon tide, we so tide na rustday fu mi. In de afgelopen dagen mi ben wroko tumsi, a wroko efu mi e kon weri mi ede. Mi wroko e kon weri, mi e fuga son leisi a wroko fu mi, yo. Mi e fuga mi, omdat son leisi yu e gwe tan ini wan sma oso heri dei. Yu sabi toch, a wan weri de weri de sani. Maar in elk geval, mi sabi son fu unu e wroko, wi e fuga son leisi unu wroko. Jaila Klas, odi, odi. Tusha Jenke, odi, odi, hoe gaat het? Mel, ja, broer, je hebt gelijk. Ja, moi tori, moi tori. JAE, odi, odi. Makeda weer. Mika, ya. Oh, boy, san mi du ya so. Hey, wan sani kon san ya we so even, mi du wan sani even de, a de, mi du wan sani even. Ma mi go baka even, o, mi de baka. Mi meki a scherm bigi baka. Want a computer disi e law toch. Disi na wan laptop. John, pardon. John, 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 dape na Iswala, hoe gaat het, hoe gaat het? Zeg aan Michelle gaan bellen, ja, morgen. En Peter Knap, dat is a sisa fu John. Dape na Iswala, de familie van de Veer. Odi, odi, John. Taki te yu bel nanga fa den kari en. Nanga Peter, taki Peter, odi gi mi na ini China kondre. Nyaw, nyaw, nyaw. Odi, odi. Sentya Garden, odi, odi. Goed zo, moi, moi, moi tori. Doko, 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 pe roti dape na ini Sranan kondre. Fa Balasar dape, moi tori, moi tori. Ere mi aksi wan tori. Efu te mi sabi, ben te yu sabi fu seni kon gi mi, mi no sabi, no voice. Efu na tori san yu mus du, efu na voice fu mi si a kon gi Doka. Seni en kon gi mi, eh? Moi tori Doka, moi, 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 moi. Sranan uma, odi, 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 odi. Etienne Peters, odi, odi. Sabi deki tamara mi nanga yu a wan afspraak, hè? En dan we hebben Regina Wortel, odi, odi. En Ronald Watson Hunter, odi, odi. Grani nanga lespeki fasi. En Real, san a tori dati? Real Dori Chanyo. Efu mi leisi en bun. Lespeki Louis, Louis Koning. Odi, odi. Koning Verander. Lespeki, lespeki. Merlin Afusensi. Odi, odi. En Cecilia Brainard. Moi tori, moi tori. Grani nanga lespeki fasi. En Pamela Astrid weer Beek, Beek. Komen, odi, odi. A brada disi e bel mi, jongen. Even. Hey Mike, mi e bel yu dadelijk baka, hè? Oké, bye. Na brada fu mi dape na ini, fa den kari en, in Miami. Bayo, Bayo dape na ini Frankrijk, odi, odi. Raul Kaba, odi, odi. Mijna van der Veer weer, odi, odi. En dan hebben we Glenda Mijnas, odi, odi. En dan hebben we, is Mona Kunshiki of Kunsheke. Efu mi no leisi en bun, mensen, verontschuldigen. Regina Wortelweer en Marita Huisvest, Marcia Huisvest, odi, odi. En weer Mundo Mundo weer, odi, odi. Elaine Breinhardt, odi, odi. Lespeki, lespeki. En wat is het? Pegita Riedewald, odi, odi. En dan hebben we a sende Mona, mi o dus leisi Mona. Brada, sisa, dati ben de a program Akomfo na wi sani, den nen san mi no leisi. Groet ik iedereen waar u ook mogen zijn op deze zondagmiddag. A zondagavond, a zonde bakana, a zonde brekten. Mi e bari wan odi, mi e taki un grantangi di un teki a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Èn taki den konfo tyari un kon fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Lespeki na mama fu obia. Mi e lespeki un alamala, ala den konfo fanafu pikin te bigi. Lespeki, lespeki, èn gran, gran, grantangi, brada nanga sisa. Disi ben de a program Akomfo na wi sani, brada nanga sisa, èn mi e bari un fu dyaso. Odi, odi, odi.